LLC 청소기 하지마라니까. 좀 더 편하게 가자. 어차피 그러야 돼. 아, 다리까지 좀 그러지 마라. 속상으로 맞아, 내가. 아무것도 안 되는 거잖아, 왜 그러나. 어? 자기한테 그러는 거 아니잖아. Call the cops, Mark. Yeah, fuck you. Call the video. Call the video. See that? Watch yourself. This is evidence. Yeah, well, evidence. Hello. Yes, I'm on Rivers Avenue at the Murphy Express gas station. Someone just purposefully hit us. And she's still... Okay. Get pictures, bitch, because I'll sue you for taking my motherfucking picture, hoe! Well, you can't, dumbass. 911, I'm on Rivers at the Murphy Oil. Murphy Oil, there's a woman. She... Oh my God, she just hit... Ma'am, please get officers over here. She's hitting and banging our car, please. Rivers at Otranto, please. Now they're driving away. They're in an F350 Super Duty. It's white. She's hitting the vehicle. She purposefully rammed our vehicle and punched the vehicle. I have it all on my dash cam. I'm in a white BMW.
Ух, ёлка-ный бабай. Ты что ж творишь, ты не видел, что ли? Ух ты. Ce dorește să faci? Și renunțați la încăpățânare. Fecioară, atenție la oportunitățile care se ivesc astăzi. Sunteți aproape să vă îndepliniți un vis, dar pentru asta trebuie să aveți o minte deschisă.正常，我买迄支电迄支大车才2万人嘛，啊，迄马台湾是29000。南连线地铁通了，天府大道房子摆哪儿好呢？地铁1号线沿线，河畔新世界界面。对啊，他爬山也可以穿雨鞋啊。那谁不就你穿？都不保持啊。上上。事实上，台湾人想要学开飞机，过去通常只能到美国和欧洲才可以自由飞。不少选择到美国。好。O kurwa. Есть, смотри. Да выебывался.
Салон дистанционной права на передвижение самый серьезный. Это ситуация, которая поставила мир на грани. Ой-ой-ой-ой-ой. Крыса. На нахуй. Блядь. Параллельного класса, школьная дискотека, бабки на улице, танцы. Если можно повторить, то готов еще раз. Привет, на том конце кто нужный мне голос сорвался. На дерево сыпался дом и сдался. Toyota летит, блядь. Ох. Ебануться. Соединение со спутниками установлено. Блядь! Ёбаный брат! Блядь, повезло, а! Вот тут, догоняй нахуй этого урода, айда-ка ёбнем его нахуй. Ja pierdolę, ty, złóż ludzie. Leciałeś kiedyś busem bokiem, pan? Nie. O kurwa! Polecieli! O kurwa, ty! Ale odjebałeś, ty! O kurwa! Ale odpierdoliłeś teraz lipę, ty! Jo, ty, weź te drzwi otwieraj! Nie mogę weź, czekaj, weź włączę, weź cofaj! No cofaj, ty! Co? Cofaj, odpalimy na rozrusznik! Co ty, kurwa? Ale odjebałeś lipę, ty!